Vawleicung khuazaram ki ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang nih lunglawm le hmaipan tein kan don ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumnak ka nei. Pathian dawtnak thawng in April nali kan phan ṭhan cang. I hmun kikap ki in a ummi thazaang kan pe i liangcung tlang thawngpang a chimmi a ngaimi zumtu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei ti kha hika hmun in chim ta ka duh. Can karlak te ah kan i din i ruahlopi in keimah ka hung chuak ṭhan, nan ka ruah zong har lai. Can karlak te ah aa ret riamronak um ruangah hi bantuk in keimah ka vun lang ṭhannak si i a rau hlan ah kan unau hna, kan naule hna hika hmun in thawngchimnak an nei ṭhan te lai. Mah ka ahcun atu bantuk in lengcung tlang tha nan pe bantuk in hmeilei nan phek khawh hna ding caah hika hmun in sawm kan duh hna i a si ahcun atu ni cu thawng nizan i thil a cangmi kong kha pakhat pahnih te hika hmun chimphuannak ka nei lai i a dih dong tiang lungsau le thinfual tein ka ngaipiak cio hna lai. Hika hmun in chim ta ka duhmi si. A pakhatnak kan chim dingmi cu hitihin a si lai. Battalion hruaitu ralbawi le a kuttang minung pakhat KNLA sinah an lut ti kha thawng kan theimi kha ka chim lai. Karen ramkulh Myoti Lekeko ram ah a ummi Kawl ralkap battalion 585 ralbawi Ling Ṭhin Ling Aung le a kuttang i a ummi ralkap pakhat Hin Min Htun timi cu Kokak March nihnih ah khan ni 26 ah khan CDM CDM an tuah i KNLA sinah an phan ti kha Kawra Kawlam nih April ni hnih ah khan thawngthanhnak an tuah. I mah thawngthanhnak ah hin zeitin dah cang ti si khen March ni 26 ah khan pehtlaihnak KNLA sinah pehtlaihnak an nei hna. Pehtlaihnak an nei hna i mahka ah cun ni 26 ah khan an van lut ti kha si. Mahka hin meithal an i ken. Meithal an i kenmi cu MA1 pakhat le MA3 pakhat le pistol pakhat he KNLA sinah an lut ti kha thawng kan theimi a si ti. Pahnihnak Mungzua thonginn ah duhlonak langhternak ah minung pakhat a thi, minung panga hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Mungzua thonginn ah April ni thum zanlei nazi 4 ah thongtlami hna cu thonginn ah Kawlralkap dokalh in tipai kheriat taya ti pawl hna meh duah in duhlonak an langhter ti si. Mah duhlonak an langhter ahcun ralkap nih meithal he an lut hnawh hna i meithal in an kah hna. Mah meithal in an kah hna nak ahcun minung pakhat a thi i minung panga nih hliamhma an tuar ti kha thawng kan theimi si. Cun a pathumnak ah zeidah cang rih ti si ahcun a pathumnak mah ka hin ralkap nih pakhat te ah van chap chih ka duhmi cu ralkap nih thong an thannak ah rak zanlei nazi 4 4 hrawng ah Mungzua thonginn duhlonak a langtermi ralkap dokalh i a ummi cu kan ṭhenṭhek hna. Mah ka ahcun minung pakhat aa khongdeng sual caah a thi, minung panga nih hliam an tuar ti kha ralkap lei nih cun thawng an chim i si. Meithal in mipi nih an theihnak meithal in an kah hna ti kha mipi sin in thawng kan theihmi si ti kha hika hmun in chim ka duhmi si. Cun pathumnak ah April thla April kum 2022 April ni thum zanlei suimilam 8 hrawngah CNDF le CDF le CNA nih Kawl ralkap an kah hna Pale Myo ah timi kha hika mun chim ka duh. Zanlei suimilam 3 April ni thum khan zanlei suimilam 8 hrawng ah khan Palewa peng Sami khua chung lutnak gate cu CDF Palewat le CNA phuhfawnh nih hriamnam he an lut hnawh hna i kahdohnak a chuak kaphnih in cu kahdohnak ah cu min suimilam. a cheu hrawng tluk a chuak. I kahhnih kahdohnak ah hin ralhrang lei in minung paruk an thi i hliamhma a tuarmi an tam ngai tiah theih a si. CDF Palewa lei i hliamhma hliamhma tuan tuarnak um loin hnu an tawn khawh ti kha Chinland Defense Force Palewat nih cathan an chuah. Kawl ralkap nih thonghnih le kum 20 kum hnih chungah inn thongriat deng an khang cang. I ralhrang nih hin ram pumpi chungah inn thongriat deng an duah cang ti kha Data for Myanmar nih thawngthanhnak an tuah. February thla nikhat in February thla nikhat in February thla nikhat in March thla ni 30 tiang ah hin ralhrang nih hmun 200 le hmun 20 hmun hnih in inn inn cu an khangh. Mah ka ahcun thong thong sarih le zakua le 73 an duah cang i hi chungah hin thlakhat chungah hin an duahnak a tam bik cu February thla a si i inn thong hnih le zariat le 82 an duah. Kan hnu thla kan hnu March thla chung ah hin inn thong khat le zariat le 46 a si i phu Cu mah ka ahcun February thla ahhin February kan hnu thla ah khan February thla hin thongkhat le 59 an khang ti kha thei a si. I mah ka hin Sagaing ramṭhen hi a tam bik a si i mah thlani chungah a tam bik ah hi thongli le zakua le 54 hi an khangh cang tiah kan theih. Cu chungah hin Mun ramṭhen hi inn thonghnih thongkhat le zahnih le 87 an khang ve cang i Chinram ah hin thongkhat le za le thongkhat le za le 30 tluk an khang cang ti kha thawng kan theihmi si. Mah hi Myanmar Data Far Myanmar nih thawngthanhnak an langhtermi si ti kha hika in sawthu appoint tein von chim ta ka duhmi si. Cucaah lengcung tlang thawngpang a chimmi a ngaimi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Mah ah hin kan ngol rih lai i thaizing ah update thar um ahcun kan i tong ṭhan hna lai. I lengcung tlang hi thaizing kitu lei ahcun atu hnu i zarhhnih hrawng ahcun thawngpang a chimtu ding an um ve cang lai caah thazaang ra pe cio ding le zei kan ti lai nan Facebook cio le YouTube cio ah khan thazaang ra chuah cio ding i kam in sawm kan duh hna mi si. A zautu a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha u.